Shalom, horas madihita salahutna perhalado songsoni ruas AKBP Resort Sopasuru. Asa tabuka acara ibadah saat teduh, mari demahita sian bukede nomor 477 ayat tu. Urian itu hata ni dibata, nagabi bohal, dihita di manogut ngereon, ima nanienet sian poda 5 ayat sada, ujahahon marihita. Ale anaha, sahi para teatehon mahabisuhon nah wajar honi, tarehon mapinggolmu, tumangihon poda nasianam, ido sahatna. Habisuhon nasian dibata. Sahalak ama namar sahala, patuduhon parstitutuonna manang kesirusanna lahu mangajari pangisi ni bagas na sudi asa unang mago. Tung so di halamohon ibana do adong sian pangisi ni bagas na namanibbe. Ido ubahin akka ama namar sahala lumo bisa na ditumpukon sa diarahon do akka anak na asa maparatiatehon habisuhon nani ajarhon na namar haroroan sian poda na jinalona sian debata. Saya dipisang akka amado anakon na asa unang dipayu ihut hagiut ni dagingna. Lumobi ala ni haposoon sada bentuk pangajarion nama sering gaddo na pinatupa ni ama ditulpukon. Pola dogomos dipangido asa dipaholang diri na sian akka hasomalan na boy mabuot jalmai gabi daw siyan hasitongan na nidok na disoon dada hasitongan pamikirion ni zolma alay hasitongan na marharoroan ala bisu doho patas ni roha na jinalo ni ama siyan debata. Bohata he jupang dope akka ama na marsahala song na ditupukon dipertikian sinoyon jupang dope akka ama na makasiholi manang peduli tu masa depan ni akka yana konna di pertikian wain hira nu ngamaul jupang akka ama na peduli tu masa depan ni yana konna tugas tanggung jawab songon ama nunga diambil alih oleh akaina ido sialana nunga lam lunglam pernguluan ni sudut na poso nayon nunga torop na terjerumus tungulu hagolapon nunga godang nasiga pikiran na alani obat-obat terlarang masa depan nunga surambi turpukon menungguli hita asa tabadalan fungsi ni rumah tangga ima fungsi haporsiaon fungsi sosial budaya dot fungsi ekonomi nang fungsi reproduksi amin tapasada rohata martani yang mahita Ali amanami na marhabang so di malugijan tamasi tutudo hami li Tuhan madok molehati tudo kami dilehoko asini roham Tuhan dihilalahami hanguluan nasyakoi Tuhan nunga dibigi hami be nasian hatami taringot Tuhami asa buwe hami marpangoloi di hatapoda nasyakoi alania li Tuhan sa totong maurupi hami mangulehon akka poda na syakui anggiat hami sudut na poso buwi totong maksihohot tu hatam
asa terhutuk kami oleh Tuhan, asa dipasidi kami hagulepon. Anggiat hatami oleh Tuhan tukok dinaladir, sulu dinagulep. Asa boy tong didalani hami perngulun nami, hobar tulungun irham. Di bagasan Yesus Kristus, martangnya kami tuh. Amin. Tahu duti mamuse, ibadah saat teduhta, mari dehita sian buku ede, nomor 520 ayat 3. Madok mahita di tangiang hato batay. Ali amanami na di benua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmo, say saut malomoniroham di benua tongon so na di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon pada sanami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajang, dohut hagugoon, rodi hasangapon saliling giling. Amin.